sa venovať 99. Veľkej Pardubickej. Pôvodne bolo v programe uvedených 29 koní. 29 koní to by bol nový rekord histórie Veľkej Pardubickej, pretože doteraz bolo na štarte najviac koní v roku 1967. To ich štartovalo 26. Vtedy zvíťazil sovietský Dresden. Po 4 škrtoch v štartovnej listine je napokon tu v tomto priestore zhromaždených 25 koní a jazdcov. 25 koní a jazdcov, z toho 4 reprezentanti Sovietskeho zväzu, 5 Veľkej Británie a 16 našich koní. A tu je jedna z legend Veľkej Pardubickej, jokej Václav Chaloupka. Je to jazdec, ktorý má na svojom konte najviac víťazstiev, 4. Bude sa dnes pokúšať o 5. Ďalšia zaujímavá postava, zaujímavý koník Torfa s číslom 19, s Petrom Vozábom v sedle. 14. Red Cheval s Chandlerom, ten vraj v práci už tu v Pardubiciach nechcel dobre skákať, mal trochu problémy. 3. z Vlaňajška Medailon z plemenárskeho podniku Šamorín s Jozefom Kadvanom. V tomto roku má na svojom konti iba jeden štart. Prešiel steeplechase v Bratislave. Tomu však ako umiestnenému z Vlaňajška stačí, špeciálne ho pripravovali na dnešné dostihy. Nemusíš nic říkat, když jsem se ho včera ptala, tak mi řekl jako obvykle, že to dopadne. Před stranou, jak to tam moc nebyla? Ano. 9 ti sem jde, hele. 3 minúty chýbajú do štartu. 3 minúty plné napätia. Kto vie, čo im teraz prechádza myslou. Sú tam skúsení jazdci, sú tam však takí, čo prvý raz dostali tú možnosť a tú česť štartovať vo Veľkej Pardubickej. Ťažko hovoriť v týchto chvíľach o favoritoch. Štartové pole je strašne bohaté. No, samozrejme, Železník patrí medzi nich. Ale môže to byť Forman z plemenárskeho podniku Kladruby. Ten v Lani neštartoval. Pred 2 rokmi však, aj na to sa dobre pamätáme, ako sa naháňal so Železníkom takmer do konca. Možno aj jeho zásluhou v tom roku Železník prekonal rekord Pardubickej Veľkej. Prvýkrát sa dostal kôň na tejto dráhe pod 10 minút. Medailon, no možno. Dráha je hlboká, platistá. Skôr bude vyhovovať práve tempovým koňom. A takým je Medailon. Fráze, mladá, prvýkrát má možnosť štartovať vo Veľkej Pardubickej, pretože má 6 rokov. Tohto roku má na svojom konte 3 štarty, z toho 2 víťazstvá. Na dotáciách 52 000. Parnas, 9-ročný čierny hnedák, Valach s Miroslavom Hanušom v sedle. Ten už dnes sedlal jedného víťaza. Dynamita v cene Vltavy. Tu jokej Jan Havlíček. 112 víťazstiev v prekážkových dostihoch. To je československý rekord. V tejto sezóne prekonal Evu Palízovú. Jan Havlíček v sedle Čabraka. Štartér, inžinier Schindler, má dobrú náladu, ktorú určite chce preniesť aj na mysle, trochu stiesnené mysle niektorých jazdcov. Treba ich teraz upokojiť, zoradiť. 25 koní bude na štarte. Najvýhodnejšie štartové čísla sú podľa znalcov Veľkej Pardubickej od 4 po 8. Od 4 po 8. To sa štartuje z prvého radu. A
ten oblúk na pravú ruku potom pred nájazdom na malú vodnú priekopu nie je taký prudký. Na inštruktáži jazdcov, ktorá býva vždy v predvečer Veľkej Pardubickej, sa hovorí aj o tom, kto kade bude skákať taxisovú priekopu. Kto kade pôjde cez taxis. Sú to však slová, ktoré pri tomto počte štartujúcich nemusia byť záväzné, pochopiteľné. Tých koní je strašne veľa. A práve prvé 3 prekážky, hoci sú v podstate jednoduché a nie veľmi ťažké, už tam sa môže o všeličom rozhodnúť, pretože tých koní je veľa a tieto prvé 3 prekážky sú pomerne úzke. A kto si tam už nenájde dobrú pozíciu, ťažko to bude dobiehať pri nájazde na taxis. Pred taxisom treba mať vraj, hovoria jazdci, rýchlosť 700 až 800 metrov za minútu. To je také ideálne pre prekonanie najťažšej prekážky v kurze týchto dostihov. Každý kôň samozrejme má však svoje optimálne tempo. Každý jazdec by ho mal poznať. No a podľa toho tempa sa potom odskakuje. No to je to individuálne. Zvyknutí sme, poznáme zážitky tu z Veľkej Pardubickej, že sú kone, ktoré to doslova napália z počiatku. Ujdu všetkým o 3, o 4 dĺžky. Ale v tej rýchlosti nie vždy zdarne prekonajú všetky prekážky. Pôvodne sa malo odštartovať o 15. hodine 30. minúte. Toto zdržanie je zrejme zapríčinené veľkým počtom ľudí, ktorí si chcú vsadiť. Veď aj to patrí k dostihom. Sáskové stávkové kancelárie sú obľahnuté davmi ľudí, ktorí chcú čo i len tých 5 korún vložiť na železníka, na formana, či na niektorého z anglických koní. No, uvidíme. Anglické kone sú väčšinou polokrvné, ich chovu špeciálneho. Sú to huntry, sú to kone, ktoré nejazdia steeplechase, vyslovené steeplechase, skôr dostihy point to point, to znamená od bodu k bodu, také krajinné jazdy. Špeciálne vlastne tým pripravované na typ dostihov, na ktorých sú tu. Na Veľkú Pardubickú. Hovorili sme si štartovnú listinu. Žiaľ, Aberventer. Ten by bol favorit. Jeden z favoritov určite. Veď kôň, ktorý príde štvrtý vo Veľkej národnej v Liverpoole, ten už čo si dokáže, ten už čo si vie. Skúšal sa jeho jazdec, pokúšal sa, ako to spraviť. Dúfal, že jeho koník vydrží, ale dnes ráno, keď ho vyviedol zo stajne, tak jednu zadnú nohu mal skutočne opuchnutú. Stala sa chyba totiž pri kovaní tohto koňa a nazbieralo sa mu to. Takže nemôže riskovať štart v takýchto ťažkých dostihoch. V takýchto ťažkých dostihoch s koňom, ktorý nie je 100% pripravený. Ako sa pozeráme, inžinier Schindler už sa dal do práce. Už si zhromažďuje svojich podriadených, v tejto chvíli jemu absolútne podriadených 25 jazdcov. Medzi nimi dvojnásobný víťaz Jozef Váňa, štvornásobný víťaz Vašek Chaloupka. Mimochodom, Václav Chaloupka za
víťazstva, za výkony tu v Pardubiciach dostal ako jeden z mála jazdcov dostihových koní titul majstra športu. V tejto chvíli však už štartér dostal pokyn, aby odštartoval 99. Veľkú Pardubickú. Tak sa jej teda venujme. O malú chvíľu sa 25 koní vydá na 6900 metrovú trať Veľkej Pardubickej Steeplechase. Prvá prekážka živý plot, potom živý plot s priekopou, ďalej malá vodná priekopa a štvrtá prekážka hrozba taxis. No, dúfame, že to všetko dobre dopadne. Koní je veľa, ale dá sa to zvládnuť. Taxis je už dosť široký skok. Pôjde skôr o tú tlačenicu na prvých 3 skokoch, ako už som o tom hovoril. No, na prvýkrát sa to ťažko zhromaždí. Na prvýkrát ťažko si štartér spraví taký poriadok. A je odštartované. 69. Veľká Pardubická. 99. Veľká Pardubická je odštartovaná. Prvý skok v fáze slalom, železník, živý plot s priekopou a nájazd na malú vodnú priekopu. Forman, úplne vľavo vidíte Formana, vedľa neho slalom. Ďalej Borsko-Mikulášský, Quirinus a prvý pád. Venujme sa však nájazdu na taxis. Forman, Quirinus, slalom. Ľubistok. Kone prichádzajú k veľkému taxisu. Quirinus padá. Slalom padol. Ale za taxisom máme kolegu Jakuba Bažanta. Dávame mu slovo. Nevím, jestli mě slyšíte, tady na taxisovou příkopu obrovský zmatek z těch konňů, kteří tady ztratili jezdce, které stačí identifikovat, je to kůň číslo 21, ten tady leží a zřejmě to je Geisen, sovětský číslo 23 Hartwig, dále tam byl kůň, tuším, že to 25 Čabrak a 26 Sulata, ale těžko vám to všechno řeknu, ještě 29, tam byla, to byla Muka, 26 byla Silhouette, to jsem říkal, 25 Čabrak. Takže to byla situace na taxisové příkopu. Kone nám medzi tým behli Zalesík. Popkovický skok. Z tohto pohľadu nevieme určiť poradie. Uvidíme po prestrihu. Fráze Libentína. Fráze Libentína, tam jeden z koní vybočil. Fráze Libentína na prvých 2 miestach. Železník na 3. pozícii. Blackturn, Angličan, s Blackturnem na 3. Aj Forman sa drží vpredu. Blackturn bieha do oranice. Kone už sú vonku z lesíka na zahrádkach. Blackturn, Libentína. Blackturn a sovietský reprezentant Ľubistok na 2. mieste. Blackturn získava náskok, ten však v týchto chvíľach samozrejme nič neznamená. Sa pozeráme na skupinu koní, ktoré vlastne prenasledujú Blackturna. Áno, ten je už vpravo, vidíte, je okolo otočného bodu. Za ním Ľubistok. Predĺžený taxis, Blackturn, Ľubistok, Železník, Forman, Libentína, fáze, tak,
To je šestica koní, ktoré udávajú tempo, ale vpredu stále Blackturn. Blackturn s Williamom Ritsonom. Gardizon vybočil. Blackturn na prvom mieste, Železník. Kone nám znova vbiehajú Zalesík, francúzsky skok. Nájazd na Poplerov skok. Blackturn stále na prvom mieste, Železník, Forman, Libentína, Fráze. Železník, Forman, Libentína, Fráze. To je štvorica, na ktorú sa pozeráme. Železník, Forman, Libentína a Fráze. Dále Rubistok, Silueta. Koně mají za sebou už polovinu kurzu, ale ještě není nic rozhodnuto. Přicházejí ke zdi, stále vede Blackturn, ale za ní v těsném závěsu jsou další. Forman, Železník, dvojice našich. Ti jsou za tím vedoucím Angličanem. Teď to bude zajímavé, protože se koně blíží k hadímu příkopu. 450 cm na délku, přes vodu a potom velký vodní příkop. To jsou dvě takové průbířské zkoušky, protože koně už mají za sebou hodně a samozřejmě už jsou dost vysílení, ale zatím hadí příkop. Bez problémů na levou ruku, teď na velký vodní příkop, to jsou 4 metry skoku na délku a Blackturn už je dostižen Formanem a také je tam Železník a jdou přes něho, ještě ne, Angličan se drží, ale Forman vypadá výborně. Pozor, kdo to je? Exponát, sovětský zástupce s Muhammadem Tokovem končí, ale zpět na trať, teď už je to souboj tří koní, Blackturna, Formana, Železníka, ale dotahují si tam Libentína a Fráze. Těchto 5 koní zatím dělá letošní 99. ročník Velké pardubické Steeplechase. No a čekají nás zahrádky, ještě naposledy a koně se znovu dostanou za Lesík, tady je ta těžká oranice, to je skutečně dnes nesmírně obtížná zkouška pro koně. Je tam i Silueta, ano, ta se dotáhla. Tady se láme chléb. A podívejte se, Fráze jde do čela, Železník je zatím třetí. Tady je hodně mokro. To je specifikum pardubické dráhy. Oranice, suchý příkop za lesem. Za Lesíkem máme znovu Jakuba Bažanta, pokud se tam stačil přesunout od Taxisova příkopu, takže ho potom požádáme o situační zprávu. V čele už je Železník, Fráze, Angličan se pořád drží, zuby nechty, ale už mu trochu nezbývají síly. Jakube, slyšíš nás? Za Lesíkem? Takže máme tady pořadí koní, kteří překonali překážku za lesem. Byla to Fráze na prvním místě, na druhém místě Železník, na třetím Blackturn a se 7 tam byl Forman. V tuto chvíli projíždí kolem mě startovní číslo 12, dívám se, to je Ljubistok, sovětský kůň. No a to už samozřejmě Jakub Bažant nemůže sledovat, protože koně už se od hangáru blíží k velkému anglickému skoku. Stále těch 5 vedoucích koní má dost sil a bojují mezi sebou. Ještě jednou říkám, je tam Železník, je tam Forman, Železník má 9, Forman 7, je tam Blackturn, je tam Fráze, Libentína, Silueta. Fráze šla do čela a teď pozor, Havlův skok, to je poslední velká zkouška, protože tady už skutečně toho koně mají dost. Živý plot s příkopem a břevny, Havlův skok, pozor na to. Železník výborně, Forman výborně, i Angličan. Fráze, Libentína,
Máme převahu našich koní vepředu, tak rozhodující momenty dostihu. Ještě jednou se dostanou koně za lesík a potom už se bude rozhodovat v cílové rovině ve finiši. Pravděpodobně to tak dopadne. Fráze v čele. Železník druhý, ten čeká na svoji šanci. Už jste slyšeli, že má vynikající závěr. Vypadá to, že je letos v dobré formě a Železník jde dopředu. Třetí Libentína a čtvrtý Forman, takže už je to československá záležitost. Angličan zůstal pozadu, přece jen polokrevník. Není to ono. Tak co teď? Stále Fráze a Železník v souboji. Za nimi s malým odstupem Forman a další. Znovu Jakub Bažant. Už tady máme koně po druhé, tak na prvním místě je Fráze, za ní Železník, potom číslo 7, to je Forman, číslo 15, to je Libentína a teď překonávají překážku trojka, 26, trojka je Blackthorn, 26, číslo, to je Silueta. Vážení přátelé, budeme asi svědky fantastického souboje mezi Železníkem a Frází. Václav Chaloupka se vrací úspěšně, protože bojuje o své 5. vítězství ve Velké Pardubické. Tak tedy Železník a Fráze mezi těmito dvěma koni se asi rozhodne, ale Železník jde nezadržitelně dopředu, překonal poslední překážku a jde do cíle, přátelé! Železník první a Fráze, to je fantastický úspěch pro tohoto koně. Druhá Forman na 3. místě, vítězství, dokonalé vítězství československé ekipy. Na 4. místě dobíhá Libentína s amatérem Jiřím Kovandou, ale důležité je, že zvítězil Železník po 3. za sebou, na 2. místě Fráze, 3. Forman. A už tam vidíme koně na 5. místě, Silueta a na 6. Blackthorn, který už je velice vysílený, vidíte, ale statečně dobíhá. Vypadá to, že je zraněný, že není něco v pořádku s tou zadní nohou, ale v každém případě jsme viděli strhující, nádherný dostih. Tady je vítěz, Železník, starší Ryzák Valach ze státního statku Bruntál, Světlá hora. A podívejte se znovu na ten nádherný závěr, v němž svedli souboj Železník a Fráze. Na Železníkovi Josef Váňa, na Frázi Václav Chaloupka. Ale Fráze přece jen po tom dlouhém vedení. Fráze snad 2,5 kilometru byla vpředu, přece jen v tom finiši nestačila na zkušeného Železníka a ten proběhl první cílem a po 3. za sebou vítězí. Dostih světa slavil v sobotě.